Saya ingin di akhirat kelak tetap dianggap sebagai murid dari Tuan Guru Ni Aziz, insyaAllah. Kerana ini adalah negeri yang dikenal dengan ilmu sebelum daripada yang lain. Ini adalah negerinya para murabbi dan ulama. Dulu ada sebuah kerajaan bernama Mempawah. Negeri itu terletak di Kalimantan. Mufti terakhirnya bernama Syekh Abdul Rahman Ibn Husain Al-Kalantani. Al-Kalantani makna Kelantan. Satu negeri lagi dikenal seorang ulama bernama Syekh Idris Al-Marbawi. Siapa yang tak kenal dengan kamus Al-Marbawi? Semua orang-orang Melayu yang belajar Islam bahasa Arab, dia tahu makna Al-Quran dan hadis dari kamus Al-Marbawi. Dari mana ini orang berasal? Dari negeri Melayu. Tapi ada yang terlupa bagi setengah orang. Ini ulama besar daripada Universiti Al-Azhar Kaherah, tapi belajar pertama kali dari seorang ulama bernama Tok Kenali Al-Kalantani, orang Kelantan. Apakah sampai hari ini negeri Kelantan masih menghasilkan ulama? Ya, 40 lebih pondok-pondok. Dan petang tadi saya mengunjungi melawat salah satu pondok, yaitu pondok Al-Madrasah Ad-Diniyah Al-Bakriyah. Maka mereka yang tadi belajar nahu, saraf, balaghah, mantik, bayan, ma'ani, badi', fiqh, usul fiqh, mazhab Syafi'i, aqidah Asy'ari, tasawuf Junaid Al-Baghdadi, Abu Hamid Al-Ghazali, mereka lah yang akan tetap menjadikan negeri ini baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Takbir. Jadi tajuk kita malam ini, tegak Islam adalah tanggung jawab ummah. Kalau ada orang yang meragukan Islam di akhir zaman akan tumbang, maka perlu dia menonton acara kita malam ini supaya dia tahu 100.000 orang berkumpul di stadium Sultan Muhammad keempat. 100.000. Dari mana Ustaz tahu 100.000? Sebab tadi saya dengar ada menyebut 100.000. Bila tak percaya, hitung kiralah sendiri. Semua yang datang ini adalah buah daripada dakwah para murabbi di masa yang lalu. Mereka yang menanam benih itu, mereka yang menyiramnya dengan ilmu, hari ini dia sedang berbunga. Bunga itu dipetik oleh Abdul Somad yang datang dari bumi Melayu, Sumatera, Indonesia. Hanya saja ketika dia memetik bunga itu, gambarnya diambil, lalu kemudian diupload dalam www.facebook.com. Semua orang berkata, oh, jamaah Ustaz Abdul Somad, Masya Allah, Tabarakallah. Mereka tak tahu, dia hanya memetik bunganya saja. Siapa yang menanamnya, siapa yang menyiramnya, siapa yang memupuknya, itulah para murabbi-murabbi kita. Pisang emas bawa berlayar, masak sebiji di dalam peti. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Apa yang dapat kita balaskan untuk mereka? Kalau sanggup mampu mengkhatamkan Al-Quran, apa kata Imam An-Nawawi rahimahullah? Wa in khatimul Quran, kalau mereka mampu mengkhatamkan Al-Quran, bacakan Al-Quran, hadiahkan pahalanya untuk mereka. Kalau tak mampu baca Al-Quran, likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin. Tak mampu baca Quran, bacakan Yasin. Yasin pun tidak sanggup, maka yang paling rendah Ummul Quran Al-Fatihah. Itulah yang tadi kita diajak oleh yang amat berhormat Datuk Menteri Besar, mengajak kita membacakan Al-Fatihah untuk para pendahulu merabbi. Al-Quran tidak juga sanggup, Yasin tidak mampu, Al-Fatihah pun tak mampu, mati sajalah. Apa yang dapat kita balaskan untuk mereka?
yang sudah menunjukkan kita mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Tertulis di bahu, tertulis di dada para mereka yang menjemput saya. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalaulah bukan kerana murabbi, kami takkan kenal Tuhan kami. Siapa yang mengenalkan kita? Mereka yang sudah berjasa. Apa balasan Allah untuk mereka? Dalam Sahih Muslim dikatakan, idza matal insan, manusia mati meninggalkan dunia, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Nama apa yang ingin kau tinggalkan? Di Quran semua nama ada. Fir'aun ada, Qarun ada, syaitan ada, iblis pun ada. Tapi nama yang baik. Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Sudah banyak negeri yang dijalani, belum pernah lagi berkenalan dengan orang. Kenalkan Ustaz, nama saya Fir'aun. Padahal dia kuasa hebat, piramid sampai hari ini menjadi peninggalannya. Tapi bukan itu yang dikenang. Yang dikenang adalah bagaimana menegakkan agama Allah. Tegaknya agama Allah hari ini adalah tanggung jawab kita bersama. Sallu ala Rasulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya sampai di Kaherah tahun 1998. Berkunjung ke salah satu rumah sahabat saya. Kebetulan istri dia orang Kelantan. Dia dapat, saya tak dapat. Saya tengok di dinding rumah itu ada gambar orang bersorban, wajahnya sejuk. Begitu rupanya orang soleh. Melihat wajahnya ingat kita pada Allah. Setengah orang melihat muka dia ingat kita hutang. Lama saya tengok, saya tak kenal ini siapa. Lalu saya tanya sambil berbisik, ini gambar siapa? Itu gambar Tok Guru Nek Aziz. Oh, saya tak tanya banyak. Saya cari maklumat tentang dia di mana? www.google.com. Ini rumah dia. Dia duduk makan di lantai. Tak lama saya bercerita dengan pelajar-pelajar Malaysia yang waktu itu mereka disatukan dalam PMRAM, Persatuan Mahasiswa Arab Republik Mesir. Mereka yang bersatu ini sahabat-sahabat kami, kawan-kawan kami semasa belajar di Al-Azhar Kaherah. Silih berganti mereka bercerita tentang kelebihan Tok Guru. Yang satu bercerita bahwa ada suatu ketika orang di tengah jalan, kereta dia rosak, tak boleh melanjutkan perjalanan. Masa itu ada berjumpa dengan Tok Guru, tapi dia tak kenal. Lalu Tok Guru mengatakan, bila kereta awak rosak, tak boleh teruskan perjalanan, pakailah kereta ini. Lalu orang yang kereta rosak tadi, dia pakai kereta Tok Guru. Dia tak tahu ni kereta siapa. Dia tengok ini orang baik saja. Lepas itu dia bawa ke tempat servis untuk membetulkan kereta. Orang terkejut. Awak siapa? Saya orang biasa. Kenapa awak boleh bawa kereta Tok Guru? Oh, ini kereta Tok Guru kah? Ya. Di mana awak berjumpa? Di tengah jalan. Sebab tadi kereta tiba-tiba rosak saja dan ada orang bagi pinjaman. Ini kereta Tok Guru. Dan dia bukan setakat guru agama saja. Bukan setakat orang yang faham agama saja. Dia adalah seorang yang amat berhormat. Seorang menteri besar. Cinta, walaupun tak pernah bersua, membuat saya berniat dalam hati, umur panjang, badan sehat, saya akan datang ke negeri bernama Kelantan. 21 tahun lamanya berkeinginan, rupanya tertulis di Lauhil Mahfuz. 14 hari bulan Februari 2019 barulah sampai. Tak berjumpa dengan Tok Guru, hanya setakat ziarah ke makamnya dan sampai ke rumahnya, bertemu dengan adiknya, bertemu dengan anak-anak dan cucu, dan sempat pula bersilaturahim. Begitulah rupanya takdir yang sudah ditetapkan Allah.
Sakitkah hati? Kecewakah jiwa? Ya. Untung ada rukun iman yang keenam. Berterima kepada takdir baik dan takdir buruk. Takdir yang terima buruk tak berjumpa semasa hidup. Maka sakit hati saya setiap kali menengok gambar sahibul fadilah Ustaz Azhar Idrus. Bukan cuma berjumpa berguru, bahkan sempat pula ikut membawa jenazahnya ke makam. Allahu Akbar. Tapi apa mau dikata, yang lalu tak dapat diulang. Lan tarji'al ayyamul lati madat. Hari yang lalu tak dapat diulang. Menetes air mata darah tak boleh diulang. Apakah Al-Faqir Abdul Somad layak disebut sebagai murid? Maka suatu ketika saya mencari video tanya jawab, soal jawab. Bolehkah kita dianggap murid bila kita tak berjumpa, bila kita tak mengambil ilmu secara langsung, direct? Kita hanya dengar kajinya, kita hanya tonton YouTube-nya, kita hanya pandang videonya, tengok gambarnya. Apakah kita dianggap murid? Allah berikan jawaban melalui lisan Al-Habib Umar bin Hafiz, sahibul fadilah, ulama besar dari Tarim Hadramaut, pimpinan Majlis Darul Mustafa. Seorang bertanya kepada Habib Umar bin Hafiz radhiyallahu an, "Hai Habib Umar bin Hafiz, ya, saya mendengar tazkirah, menonton tazkirah, tapi saya tak jumpa orangnya, tak belajar kepada dia langsung. Apakah saya dianggap sebagai murid?" Apa kata Habib Umar bin Hafiz? Ta'allugul galbi, kaitan hati. Bila engkau ada cinta, bila engkau ada suka, engkau ikut ilmunya, engkau amalkan tazkirahnya, maka engkau pun dianggap sebagai murid. Mudah-mudahan walaupun saya tak berjumpa, walaupun saya tidak sempat bermusafahah mencium tangannya, saya ingin di akhirat kelak tetap dianggap sebagai murid dari Tuan Guru Ni Aziz, insyaAllah. Doakan wahai jamaah, jangan sampai di dunia ini tak dapat, di akhirat pun tak juga. Tuan puan datuk datin di dunia ini sempat mendengarkan medan ilmu setiap hari Jumat. Hari ini Abdul Somad tepat hari Jumat, tidak pernah diminta, tidak pernah diharap, tapi selalu memohon kepada Allah. Rupanya ditakdirkan Allah dimuliakan dalam majlis ini. Mudah-mudahan di akhirat nanti kita bersua pula dalam surga Jannatul Firdaus bersama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Somad tidak datang mengajar ilmu. Abdul Somad tidak datang untuk menyampaikan tazkirah. Abdul Somad datang ke Kelantan dengan niat melangkahkan kaki. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwata illa billah. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang berjihad fi sabilillah, hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Maka dari semenjak saya datang sampai malam ini, sampai saya kembali ke kampung halaman saya di negeri Melayu Riau Sumatera, mudah-mudahan saya termasuk dalam golongan orang yang berjihad fi sabilillah. Amin ya rabbal alamin.